Selamat pagi semua, saya Cikgu Elvina akan bersama Anda selama 1 jam. Siapa suka dengar cerita? Okey, sebelum Cikgu bercerita, kita main teka-teki dahulu. Teka-teki pertama, berkaki 4, badan kecil, teka siapa saya. Teka-teki kedua, tinggal di air, bukan ikan, tapi suka makan daging. Pandai. Tajuk cerita kita pada pagi ini ialah mengenai dengan sang kancil dan sang buaya. Mari semua murid-murid datang ke depan dan duduk depan cikgu dalam bentuk C. Sudah sedia mendengar cerita? Pada zaman dahulu, sang kancil merupakan binatang yang paling pintar di dalam hutan. Dan banyak binatang-binatang di dalam hutan datang kepadanya untuk meminta pertolongan apabila mereka menghadapi masalah. Walaupun ia menjadi tempat tumpuan binatang-binatang di dalam hutan, tetapi ia tidak menunjukkan sikap yang sombong. Malah, sedia membantu pada bila-bila masa saja. Suatu hari, sang kancil berjalan-jalan di dalam hutan mencari makanan. Oleh kerana makanan di sekitar kawasan kediaman telah berkurangan, sang kancil bercadang untuk mencari di luar kawasan kediamannya. Cuaca pada hari itu sangat panas, menyebabkan sang kancil merasa dahaga kerana terlalu lama berjalan. Lalu ia berusaha mencari sungai yang berdekatan. Setelah mereda hutan, akhirnya kancil berjumpa dengan sebatang sungai yang sangat jernih airnya. Tanpa membuang masa, sang kancil terus minum dengan sepuas-puasnya. Kedinginan air sungai tersebut telah menghilangkan rasa dahaga. Kancil terus berjalan-jalan menyusuri tebing sungai. Apabila terasa penat, ia berehat sebentar di bawah pohon beringin yang sangat rindang di sekitar kawasan tersebut. Kancil berkata di dalam hatinya, "Aku mesti bersabar jika ingin mendapat makanan yang lazat-lazat." Setelah kepenatannya hilang, sang kancil terus berpikir mencari akal bagaimana untuk menyeberang sungai yang sangat dalam lagi deras arusnya. Tiba-tiba, sang kancil terpandang sang buaya yang sedang asyik berjemur di tebing sungai. Sudah menjadi rutin buaya apabila hari panas, ia suka berjemur untuk mendapat cahaya matahari. Tanpa berlenga-lenga lagi, kancil terus menghampiri buaya yang sedang berjemur lalu berkata, "Hai sahabatku sang buaya, apa kabar kamu?" Buaya yang sedang asyik menikmati cahaya matahari terus membuka mata dan mendapati sang kancil yang menegurnya tadi. "Kabar baik sahabatku sang kancil," jawab buaya. "Apakah yang menyebabkan kamu datang kemari?" jawab sang kancil. "Aku membawa kabar gembira untuk kamu." Sang kancil mengambil sepotong kayu yang berada di situ, lalu melompat ke atas buaya yang pertama di tepi sungai dan ia mula menghitung dengan menyebut, 1, 2, 3, lekuk. Jantan betina aku ketuk. Sambil mengetuk kepala buaya, begitulah sehingga kancil berjaya menyeberangi sungai. Apabila sampai di tebing sana, kancil terus melompat ke atas tebing sungai sambil
bersorak kegembiraan dan berkata, "Hahaha, hai buaya-buaya sekalian, tahukah kamu bahwa aku telah menipu kamu semua dan tidak ada hadiah yang akan diberikan oleh Nabi Sulaiman?" Mendengar kata-kata sang kancil, semua buaya merasa marah dan malu karena mereka telah ditipu oleh kancil. Mereka bersumpah dan tidak akan melepaskan sang kancil apabila bertemu pada masa akan datang. Oke, murid-murid semua, cerita tadi mengenai binatang apa? Buaya tinggal di mana? Buaya suka makan apa? Siapa yang pintar? Kancil atau buaya? Oke. Sekarang cikgu akan membaca ayat pendek tersebut dan semua murid-murid akan mengikutinya. Kancil meminta bantuan buaya. Kancil berjaya menyeberang sungai tersebut. Buaya sangat marah karena kancil telah menipunya. Kancil gembira karena dapat memakan buah-buahan tersebut. Oke, sekarang cikgu akan bahagikan kepada dua kumpulan. Kumpulan E akan memakai topeng buaya. Kumpulan B akan memakai topeng kancil. Oke, murid-murid semua, kamu sudah pakai semua topeng-topeng kamu. Sekarang kumpulan buaya, tolong buat gaya macam mana buaya bergerak. Macam mana buaya makan? Oke, pandai. Sekarang kumpulan kancil pula. Bagaimana kancil bergerak? Dan apa yang kancil suka makan? Jadi murid-murid semua, sepanjang cerita kita pada pagi ini, nilai pengajaran yang kita dapat ialah kita haruslah bersikap bijak seperti kancil apabila kita menghadapi masalah. Dan kita mesti berani dan kita jangan mudah putus asa. Cikgu harap nilai-nilai tersebut kamu dapat amalkan dan jadilah murid dan anak yang baik. Terima kasih kerana berdiam diri dan jumpa lagi.